Hun hong bang sawt ka sim a kisuang la ding a ka hih nop teng hon hih lo mai a. Hi ciang piakhia ka hi a, hun hong sawt luat ciah. A gen tia ding nuam le a tu tia ding haksa i kha thei cih ka ngaihtuah ciang kisuang la in hon gen, ka gen lo tampi om ahi a, tuna mi khat cik pen mah la sak maina hong gen leng ka ut a. Bang ziak ahi a, ka thugen a ka pa Han Suang phuh kawmkawm ahi a, hih lungput hon nei kha ka hi uh hiam cih hi. Ka kingaihtuahna ciang ken leh hih hial kei de aw cih hong ka ngaihtuah a. Hiai hun a hiai thil dang va hih nawn zel pen thil hoih ahi khol dia hia cih bang ngaihtuahna hong om thak simin kisuang lah sim hi leh leng, lungsim a ka na gen masak dan uh leh ka na tup uh om. Huai hi non theih, hon theihpih kha lo na om duh ka ut loh ziakin ah ka hon gen zual dia. Mite zawh loh va zo ci lamin hon na ngaihtuah kei un la. Huan ah hiai a lopta ka hi a hia cih leh ngaihtuah theih tham ahi a. Himah leh huai lampang hon na ngaihtuahsak loh hamham ding ka hong ngen a. Tuni a ka pan a hon na hasotna leh ka pan a lehkha ka sim ding hon deih tenten a, singtang a kipan a khut mahmah na sem a, school kai a hon na sawm ka hi a. Huaiziakin ah tuni a ka pa om nawn kei leh leh ka pa nasep gah tuni a a gah ka lohna khat bang hi a ka ngaihtuah ziakin ah ka pa a si a, a ci a tuh ta a, huai a ci tuh pen hong pokhia bangin ah hon na ngaihtuahsak leh cin uthuai ka sa huai hi. Ka program bawlna san uh, kipahthu genna ci a ka genna san uh a khat ahi a. Ka pan, ka pa om lai leh cu nakpi takin na kipahpih lo thamtham ding ahi a. A huci kawmkawm in ka pa om nawn kei leh ka pan hon na hasotna leh ka pan thumna gah leh ka pan hiai tan tung dia hon na cil tohna gah tuni a hiai ziak, hiai tan tung thei ka hih ziak uh a, midang tawh kiteh het lo in ah ko inn sung a dia ka kitehna uh hon theihpih le uh cin uthuai ka sa a. Midang a ding cu a bang hiam lam sangpi ei nai zenzen kei a. Hi leh leng, ka pa inn sung a dia gah suah khat hi in ah hon na pomsak lo, huai dan a ka pom ziak uh ahi a, hi leh kisuang lah lo a hon hel mai ka hi uh cih hi ka hon gen dia. Huai banah ka va sil lai un ah hi, innkuan a kikhen ka hih ziak un ah, khat veivei ciah ka lung a kiak hun a om mahmah a, ka pa ka ngaih thak bang a suah hun a tam mahmah a, a ziak cu ka nu tawh naute nusia hi ka taisan ka hih ziak un. Niteng a tancin ka zakte na hi a hon lungkiasak mahmah in cin. Khat veivei ciah bang a hiai a Bible ka sim, bang a hiai a ka va om om a, tate taisan a innsuan innsung kikepna awlmawh lo zen a, ka nu pau a theih tawh pa hiai ka va pan uh a, degree va nei in a certificate va tawi leh ka tate ka lawhsap leh bang a phattuam cih hon deng in khat veivei ciah tawp mai a, kik mai bang ka ut hun a tam mahmah ahi. A ziak tu naute khat veivei ciah tancin hoih i zak hun om, tancin hoih lo deuh i zak, ka zak hun uh a om a, gen vek theih khol kei mah leh. Ka nu pau ka lungkiak hun uh a tam a, khat veivei ciah kisawl kik ding nang va pai in ciah sawl kik ta ki certificate bang en sim ciah ka om hun uh a bang leng a om a. Graduate tan a, kar khat in hon sam ta, graduate ding hi ta, uh cih na tawm a leh graduation zang lo in pai mai ni ci a. Ka thupuk thei ding dinmun a ka om tan un leng a om a, a nuam a haksa, ci leh a lehkha simna lampang ahih leh bel thu tuam hi ta leh. Innkuan vai ah thu tuam na tuam a deng bang a om vengvung ciangin a lungkiak huai a tam a, hiai tua, tunu, pastor nu siamte hon saksak ding tawh, Topa'n hiai tan hon pi ahi kawmkawm a, ka lampi totte uh hi khat veivei ciang a, bang a, haksat hun, dah hun, lungkiak hun, tuipi tuita, ahih kei leh tuihualte na hun, nawk hun om a, huaite kawmkal lak ah Pathian in ah, tawpsan lo hamham ding a hun a, hon hanthawn in hiai, hon zo mual suah ai ciah kong kalsuan theihna khong uh, Hiaite khawng ka ngaihtuah khawm ciang uh a, dah mahmah kawma, kahna khitui, khasiatna khitui a luan kawmkawm ah le kipahna in hong zui tho ahih ciangin ah, hansuangah i kah kawma, ka pa zia ka kah ahih kawmkawm ah le hiah tawh ka pa nasep gah a gahkhia kipahna hong om zel tho hi ven. I cih in ah gawmkhawm tawh mah in i cih hiai dan hong piang hi a, tun a kol late lu, pastor nu in saksak ni leng. Huai mah ahi a, a la thu mah in leng ko hon deng kha a, ka hinna uh hon sukha mahmah ahih ziakin ah, hiai la deih bik a, ka tel uh ahi a, tuni in ah aman hon saksak dia, huai hi, ka kipahna uh le hi, Pathian kiang kipahthu ka genna uh le hi, Pathian in a hon pi dan, note lakah ka puankhiatna uh le hi di, ci kawm a hiai dan, a la hiai la mah leng ka hon tel uh a, hiai program mah a leng kipahthu genna ka hon kiheh zet tel uh ahi. Ci hi tuni a saptuamte banah u le naute, tuni a ka pa ziak a hong pai khawmte tengteng kiangah, hon theisak kawm in ah, ka hon gen ahi. Ka kipak e, kan zo dia, pastor nu hun kan pen mah. Hong huh hong makai Topa hi e. Amah vang hiai ciang mel mu thei hang. Lam suk lam to a hong tonpih amah, tu dongin Topa hoihna mu lai hang. Ebenezer, Topan honpi, tuni dong Topa hoihna i mu lai lai. A honpihna lamdang in thupi lua. Ebenezer, Topa hoihna a honpi zel. Khatvei le huihpi, huihsia kalah zong, khatvei le tuipi, tuihual kalah, Topa bitna khut muanhuai in om leh, haksatnate pan hong vualzawhpih zel. Ebenezer, Topan honpi, tuni dong Topa hoihna i mu lai lai. A honpihna lamdang in thupi lua. Ebenezer, Topa hoihna a honpi zel. Nang hong pahtawi ung, Topa vangliante, kote honhuai honpipa na hi. Tang a tuan a kote lam hong pi zel, tu dong hong pi lai Topa nang na hi. Ebenezer, Topan honpi, tuni dong Topa hoihna i mu lai lai. A honpihna lamdang in thupi lua. Ebenezer, Topa hoihna a honpi zel. Ebenezer, Topan honpi, tuni dong Topa hoihna i mu